سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Jamaah salat subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, napasiruntuki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Baru saja kita melaksanakan siddi sempajang iya engkae mancaji salat iya narampewe Puang Allah Ta'ala sebagai salat yang disaksikan oleh para malaikat. Qur'anal fajri kana masyhuda. Jadi, nasaba barakka'na sininna pakkasiwiang iya engkae naparenta Puang Allah Ta'ala, engka maneng kekhususan nappunnai tungke-tungke pakkasiwiang. Iyako to mabbicara passidekka, pattola abala, pappasempo dalle, pabbukka pintu dalle. Jadi iyaro passidekkae mega rupanna. Pa iyako makkeda itu agamae sadaka, umum mopa, depa natabbagi. Yasengnge umum, mallala lao masigi e, passidekka. Makkedaki, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar," passidekka. Sikkiri e, salawat itu passidekka. Makkeda maneng tu sedekah. Bahkan micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Illau doangengngi padatta rupa tau passidekka. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta ko to melo matinro, illau doangengngi silessureng selletta. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat. E Puang, taddampengengngi sininna selleng aroane siba selleng makkunrai, wal mu'minina wal mu'minat. Taddampengeng toi sininna tau mateppe aroane nennia makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat, sininna iya tuwoe sibawa matewe. Jaji eganna tau illau doangeng salama, illau doangeng yaddampengi dosana. Malaeka'e pa millau doangengngi idi, sarekkoammengngi, nasaba iyako engka tau millau doangengngi silessureng sellenna, na de nissengngi ero tau illau doangengngi, ina malaeka'e ha millau okko Puang Allah Ta'ala, makkeda talettoi sesuai aga nillauang. Tapi engka tau de nillau doang, tapi iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala, de nillau doang. Jadi de gaga nillau. Temmillau toi dalle, temmillau toi asalamakeng, de gaga nillau. De nengka nangillau makkeda talenga akko, Puang talenga akko, tapi iyaro tauwe sibu'i massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nassabari de gaga wettunna mangillau doang. Sibu'i mangaji lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, mangaji mi matteru, de nengka nillau doang. Massikkiri mi matteru, de nengka nillau doang. Iya tau makke naseng Nabitta e. Bahkan di dalam hadis qudsi, makkeda iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala anu nillauwe tauwe kaminang makanja'e. Jadi, aga kaminang makanja nillau tauwe okko tu, iyanaro ihadiahkangngi alena. Iya. Jadi, engka tu tau nallupai mangillau doangnge nasaba pakkasiwiang. Istilahnya pakkasiwiang nasaba sikkiri'na, nasaba baca Quranna. Maka orang itu akan diberikan yang terbaik dari apa yang diminta orang. Iya. Jadi, aja tanu ko engka tau makkeda de nengka niruntu millau doang ero, nasaba tuli massikkiri matteru, sehingga dia tidak lagi berdoa. Iyanatu tau la yaleng hadiah ko Puang Allah Ta'ala. Misalna 10 ki okko sibawa tau 100 ki, engka tau okkoro millau doang minta sesuatu yang terbaik. Iyanaro yalengngi. Bettuangenna, deni illau idi, tapi Allah akan memberikan yang terbaik. Ya, tapi ya ko iya, ka de' nirulle pake die. Biasanya yang menggunakan itu para wali-wali Allah. Walinna Puang Allah Ta'ala. Kekasih-kekasih Allah. Pa iya tu ko to melo mancaji tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Engka siddi haddesa pura baca, makkeda iya tu sempajang sunna wittiri'e, mancaji walli memetto te tu ko naamalkan, najamai. Jadi, ko meki mancaji kekasihnya Puang Allah Ta'ala, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, awittiriki. Iya. Tau ripojinna Puang Allah Ta'ala itu tau mawittiri. Saba iya mega memetto kelebihan pole ko tu sempajang sunna wittiri. Nomoro siddi kelebihanna iya nawittiri mo tu tae, insyaallah de' nakennai gangguan jin. Bettuangenna, iya nako to melo matinro na to mawittiri, ijamin iya tu makkeda de' na to katulu-tulu makalelleang. Iya nengka tau marepa cia matinro matanna, marepa gangguang, iyarega maderri, aga je risenna je, areddaseng, to. Iyarega pokokna katulu-tulu makalelleang, cedde-cedde moto si, cedde-cedde moto si. Tasuroi mawittiri, nappa matinro. De' metto tu nulle jingnge ganggui tau mawittiri. Iya, itu barakka'na wittiri itu luar biasa. Dan cuma iya mi makkunrai ko halangengi kan tidak mungkin massempajang wittiri. Nah, untuk menghindarkan diri gangguan jin, biasa tau panrita ero, ulu ko hadisna Nabitta, makkeda membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya, pattutu'na Suratul Baqarah. Kato pake ayat kursi. Tapi iya je tu ayat, makkeda tau panrita, iya ko marepa memang mui ibaca. Ni tau memang tu setang. Tapi iya mi ko tacciceng-ciceng mi baca. Maderri to de' ni tau itu. Gitu. Iya. Maderri baca na tuli ganggu mopa. Iya, engka ulolongeng okko kitta'e, dalam kitab hikmah dan doa. Iyako nagangguki jin, napura disakka, singka manenni, pura manenni baca-baca, na naganggu mopi, patamai pajjello tappo kadangatta pole langit-langit, nappa tauki asenna pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Okko watakkalewe. Jadi yoki pajjello ipake. Jadi patami okko langi-langi'e. Nappa to mabbismillah, nappa yoki, tapi yoki ara'i. Jadi Umar bin Al-Khattab. Okko watakkale mappammula ko posie yoki layase. Nappaki liu, insyaallah de' nagangguki. Lettu ele iyatu de' nagangguki. Iya. Iyato tu barakka'na asenna alena pangulutta Khalifah Umar. Pada mi ko engka anak tuli naganggu jin, iya motu tau, tauki, tapi aja na spidol. Mabbalo-balo itu. Pajjello ini pake. Bahkan biasa ka napagguru, isinnang ro pe biasa napagguru, gurutta makkeda. Iya nengka tau araju-rajuang. Semua sengi raju-rajuang. Mate keluargana, nacia matinro matanna. Bainena mate, na de' je namatinro matanna, pada tau malasa makalelleang. To mala wae sibakoro atau satu ember, nappa yoki asenna Khalifah Umar okko ri yase'na wae. Nappa isuro dio. Paja je tu. Gitu. Ko engka tau tu biasa, ko engka tau mate keluargana, samanna alena maccio topa malasa. Iya. Jadi, iyaro yoki. Sana rampe gurutta ro. Pak, iya tu ya, Pak, Bu. Saya kadangkala itu mengambil ilmu dari ulama, nasaba prinsipku ya kan sederhana. Makkeda ulama itu tidak pernah terlepas dari dalil-dalil. De' nengka. Iyatu amalan-amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Malik Belawa, amalanna gurutta di Bone, engka maneng dallelena. Nasaba iyaro tau panrita de napaja mabbaca. Iya. Nabacani haddese'e, temma kitta haddese'e, nabaca kitta hikmae, pura manenni nabaca. Naruntuk iyaro makkeda, "Oh, engka amalan makkoe, engka akkoe, biasa napigau sahaba'e, biasa napigau tabi'in e." Iya, naisseng maneng pura nabaca. Iyanaro amalan-amalan makkero, kadangkala mega tau pasalai. Nasaba menerika makkeda mawatang je, nasaba iya tau magalae mabbaca, tau missengngi na agamai pasala. Pole ko tau de napahang. Nasaba alena cedde bacana, nasa dega haddese'na, apa depa nakena runtu'i. Iya namanya makkokkoe. Saya kemarin itu sempat ada yang membuat, dan saya tahu itu siapa yang melakukan, tapi saya tidak anukan, saya cuma kirimkan. Engka tu biasa amala wappagurung, biasa paggurung. Makkeda ko engka tau mate, nailemme, ya, kesanna, pertama ko calori naki guru ipasuru, ku purai baca, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Katellu tana to, "Minha khalaqnakum." Tana kedua, "Wa fiha nu'idukum." Tana ketiga, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Bacanni surah Al-Qamar. Akkapitu. Ikemmui tanae lele wali nappai baca. Yang di telapak tangan kanan itu ditaburkan menyentuh bagian kulitnya. Yang kelima abiowe itu ditaburkan di kain kapannya. Makkedai penjelasanna tau panrita berdasarkan hadis bahwa iya ko engka tau pakkiro ko tau matena, de nakennai pacalla kuburu iya. Ah, itu yang dikomentari. Amalan Syiah naseng. Hati-hati dengan ustaz ini karena mengajarkan ajaran Syiah. Makkedaka engka toro tau magala mabbaca kitta Syiah. Ini macam apa salah? Alena dah kira kapang Syiah, alena kapang Syiah, na iya naseng Syiah. Padahal itu kitab, di kitab-kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah, ulama-ulama, di kitab I'anatut Thalibin ada. Padahal itu ulama, memang Syiah mengamalkan itu dan juga Ahlus Sunnah wal Jamaah mengamalkan. Nah, iya Syiah namo Syiah pakai to Quran. Maka natuata ko pendapatna Syiah, nappa iangga te makkeda Syiah, iya namega makkokkoe. Nasaba sanroe ni pake dupa, sisenna to mappatuo dupa, nasa sanro to iye. Nah, jadi mengambil kesimpulan, naruntu'mi sanroe maddupa-dupa nasai. Massanro-sanro di ustaz, kan itu dupana napatuo. Padahal dupa itu sunnah. Iya nengka tau mate, nasunnahkangi Nabitta mappatuo dupa. Magi na to mappatuo dupa ko engka to mate, okoro bolae ro to mappatuo dupa, nasaba iyaro dupae de na nubba baunna tau matewe ko engka baunna. Iya napuji topi malaekae, to moto massempajang penni, appatuo dupaki, maka ega gunana, nasaba iya dupae napuji malaekae. Iya ko to mappatuo dupa tu napuji ladde malaekae, na ko anu napuji malaekae, na de nasalai malaeka ko to ko mappatuo dupaki. Iya ni ko makkedaki rumpunna dupae pappassalama, sala memangngi. Dupa itu kan harum-haruman. Maka tega gunana, iya ko tuo dupa de to na deppe namo. Gitu. Iya. Massempajang tuo dupaki ko motoki massempajang tahajud, we, makanja ladde. Iya bolae, Pak, Bu, makanja tu ko idupa-dupaiwi. Ko Juma'i makkoe apa tuo dupaki. De na marigaga. Tapi aja tasalah paham. Makkeda iyaro dupaero, napadde setangnge, de. Napojimi malaekae anu mawangie. Harum-haruman. Banyak itu, Pak. Saya datangi rumahnya para habaib, datangi beberapa ulama kita. Itu maderi ko tudangi, memanre teppa mappatuo dupa. Iyami masalahna makkokkoe, apa sanroe maddupa-dupa, nasenni te ko to mappatuo dupa sanro tokki, maka watang. Jadi, iya namega salah paham, tappa mala kesimpulan. Iya. Jadi, hati-hati dengan hal-hal seperti itu. Padahal ajaran agama. Perintahna Nabitta. Iya. Jadi disunnahkan itu menyalakan dupa. Iya. Bahkan ke masigi okko Sorong, Masjid Rauda. Masjid Rauda Sorong itu. Saya senang dengan masjid itu, magai mappatuo dupa. Iyana melo massempajang subuh tena pa nanu di dupana, dupa elektrik, makawagi. Iya, jadi itu disunahkan. Cuma mega mi tau salah paham. Nasaba iyaro sanroe ko mappatuo dupai naseng iyaro rumpunna palettui paddoangengnge. Ah, iyanaro mega tau salah paham. Nasaba de nalettu paddoangengnge ko de natuo dupa. Wah, tania, tania. Jadi mesti dipahami itu. Ya. Disunahkan itu membakar, membakar gaharu, membakar, banyak yang penting harum rumah. Yopi di dupana tomatoatta riolo, nasaba de naga kokana, de naga gaharu, de aga, golla kessi. Golla kessi natunu, kato tunu lilasse. Iya. Patu lilasse kui rakkoiwi, nappai tunu wangi patu, pada mato dupae baunna. Iya, golla kessi mako to. Tapi iya ko iya, iya, ada dupa memang yang banyak sekarang dijual itu. Makanya ko Makkah tu makai ga dupa ibalu. Oh, iya tu jamaah haji e. Tena memang melli dupa, lena mani sia-sia menelli. Iya. Kemudian, iyaro na makkadaka, iyaro amalanna tau panrita nasaba maegani nabaca, maegani haddesa nalolongeng, maega toni kitta nabaca, sehingga kadang dia kumpulkan itu. Iya nahatu biasa, Pak, terus terang. Biasa upau waccarama, maittero waccaramang, makkada idi meni bawang. Agi-agi meta pigau, meloki mangaji, ngajiki, meloki massikkiri, assikkiriki. Idi meni bawang. Yang penting misalnya ko tudang-tudang ko masigi makkoe, awettu-wettue, agi-agi tapigau, yang penting deceng moi. Makkomu mabbacaka, mabbacaka. Nakuiya naje pale tau panrita na tuli makkibua amalan. Iya ko akku iye makanja ibaca iye. Iya ko makku iya ko makanja ipigau e. Sileangeng memettoi. Paling munrinna subuh, Pak, dega sempajang. Aja lalo tassempajang. Kecuali matu tamai waktu suruh e to massempajang. Nappai kasempajang. Imunrinna tu subuh lettu waktu suruh de kasempajang ko tu. Natteangi Nabitta yonri massempajang. Tapi iya natama na waktu suruh e matu, napalabani Nabitta massempajang. Tapi matanre nilaina ro sempajangnge. Itu marepa narampe paccaramaku. Tapi engka to tu sempajang, de napada-pada bate jamai. Sempajang sunna patanrakai yolona loroe, de nato mattahayya pammulang. Jadi langsung eppa. Ya. Dena dua-dua, langsung eppa. Jadi sempajang sunna'na mo loro, sempajang rawatib. Makkedaki tu di passeppina sempajang loro. Berarti purapi balloro tauwe, nainiakeng massempajang sunna rawatib qabliyah, patanrakang, makkedai Nabitta, iyako makkiro batemu jamai sempajangnge, iyanatu sempajang de nattajeng, langsung nalaporo malaeka'e. Iya. Tapi patanrakang, langsung patanrakang, de nadua. Iyako dua rakang inappa cidi bere selleng, jumhur ulama mengatakan tidak. Tapi iyako meki langsung ilaporo sempajatta, pas iyatoro essoe tajamai, iyatoto essoe nilaporo, langsung ngeppa yolona loro. Aja tattahayyakeng pammulangnge, langsung banna eppa, mattahayya paccappureng meni langsung. Itu hadis sahih itu. Iya. Jadi, ale malebbina Nabitta, makkui riwayat. Ale malebbina Nabitta massempajangngi patanrakang purana balloro taero, massempajangngi patanrakang, de nattahayya pammula, langsung eppa. Pura mabbere selleng, engka to sahaba iyaro, makkutiro kapang jamanna, tuli naperhatikang toi Nabitta. Naseng, "Oh, sempajanna onna Nabitta, de nattahayya pammula." Biasana kan ta'dua-dua, iyaro langsung eppa. Nappa maddeppe okko Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, witaki ronna massempajang patanrakang yolona loroero, de tattahayya pammulang, langsung eppa." Makkeda Nabitta, "Sempajang makkoe na modele'na, iyana bettuanganna makkero na padaero jamaero, langsung nalaporo malaeka." Tidak menunggu. Tapi, engka tapina, ide pendapatna tau panrita. Engka to makkeda de, namo dua rakacci dibere selleng, dua rakacci dibere selleng. Yang penting ngeppai. Cuma pas tomi iyaro Nabitta, ka iyaro Nabitta, Pak, sempajanna wettunna malolo-lolo mopa, magala-gala mopa, patanrakang nappa mabbere selleng. Ko sempajang sunna'na iya eppae, napagala metti eppa, nappa mabbere selleng. Sempajang sunna duhana, dena dua rakacci dibere selleng, eppa metto nappa mabbere selleng ciceng. Sempajang penninna, sempajang, aga senna? Sempajang tarawih, betul? Makkedaki di tarawih, pa itu ko tarwih, istirahat. Sempajang massau-sau. Itu ko to makkeda tarawih, massau, istirahat, tarwihah. Jadi istirahat. Jadi itu sitongenna ko to makkeda massempajang tarawih, istirahat. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Itu istirahat Bilal. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkeda Nabi Bilal, "Kama nappa massempajang siba Nabitta." Jadi itu Nabitta ko massempajang istirahat. Iyanatu ampai Nabitta ko matakko ladde, oh, nyameng passempajanna. Makkeda elena pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah, iya ko meko mitai Nabitta maka kajja sempajanna, iya toi malampe bacana, iya toi metta roko'na, iya toi metta sujudna, iya ko matakko ladde. Iyana pole na mallaleng maetta, oh, etta patu massempajang. Iyo pui di ko to matakko to mabbillana. Ega. Lai bala. Sibali kemagi nas-, iya metto, pabbura. To? Nalai pabbura, pabburaga. Nabitta makkeda nalai pabbura, pabbura tekko. Ina teddeng manengngi asussana ko massempajang. Iya. Aja mo takko di, bettuangenna aja mo nakko ladde ro. Tapi iya ko engka sussata assempajangngi, ha. To? De to makkeda iya ko massempajangngi tappa tadde maneng sussa de. Iya ko engka sussata assempajangngi, yasengnge sussa te to, de tu na makkeda masalah ladde. Bara'na engka gaga bingungngi makkeda, "Pekko je caranya gaga ini?" Loni massempajang. Alaki wae jenne, tasuju okko yolona Puang Allah Ta'ala, tillau memang toi. Amega motu onroang millau doang okki lalenna sempajang, iyako makkedaki, "Iyyaka na'budu," idi'mi Puang musompa, "wa iyyaka nasta'in." Makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Labbaika ya abdi." Jadi angillauki okkoro, aja mo naleppakang lila, aja mo tonro si okkoro mannana-nana, engka siaro yaro. Aja, tapi angillauki, iyanatu ampai sempajangnge ka komunikasi langsung mi je to. Pada reke laona makkeda, "Iyako kacuppuni, attaliponno." Engka begitu. Jadi bettuangenna iyatu sempajangnge talipo je tu lao ri Puang Allah Ta'ala, apa makkeda, ko Nabitta memang to millaui, alengnga pakkakkasa, iya weddingnge napake kasi ummaku, de nasiladde mattajeng. Nawedding idi langsung ko nonroi mangolo. Iyanatu naturu sempajang. Iyanatu ampai sininna komunikasinna Nabie, ina sempajang maneng. Nabi Isa komunikasi siba Puang Allah Ta'ala sempajang. Cuma sempajanna Nabi Isa makkelong. Nabi Musa ko meloi lao siruntu Puang Allah Ta'ala makkoto. Sipabbicara, sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Iyanatu disuro lao ko Bukit Tursina. Demi naitai, sipabbicarami. Sininna Nabie tu engka maneng. Sempajang maneng, na tapi iyaro idi sempajatta, de to sia napada sempajanna nabi-nabi maddioloe. Engka tau yaleng sempajang sikkiri, iyanatu nakkeda tau panrita passejarae, ahli, aga isenna, ahli risalah. Sengnge risalah sejarah. Makkeda, iyatu sujud rokokna sempajangnge sitongenna, Nabitta matotu millauwi. Apa iyaro malaeka'e kan engka malaeka roko sipammulai pancaji tuli roko, ina de nengka natokko. Roko mi basi roko-rokona lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa iyatu malaeka'e makhluk mukallaf, Pak. Yasengnge mukallaf, de napigau iya gagai ko de nisuro. Iyanatu ampai makkeda malaeka'e maccallau ki laleng ki gurue, de napigau iyatu ko de nisuro. Passuro apa? Nappani ko engka hukum, engka gaga ipigau. Iyanatu Nabitta wettunna, engka itu sahabat itu, aga iyaro senna istilahna idi, atau makkeda tau munafik. Munafik, orang munafik ini. Kemudian, murtad. Tamai selleng, munafik jolo nappa murtad. Iyanaro pala berita makaleleang. Sisenna mate iya tauwe, Nabitta anakna suroi millau doang tomatoanna. Jadi, mappammulai ronna matena isuro Nabitta dioi, suro Nabitta millau doangengngi, tapi itulah yang ditegur oleh Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muillau doangeng, de muillau doangengngi, pada-pada mui." To, bettuangenna, de mettona natarima nasaba engka bahayana ko Nabitta. Kan nasuro makkeda, "Idi pasuro ya Rasulullah." De nanaro Nabitta, nasaba magai. Iyaro Nabitta ko nillau doangengngi nalena pasuro, manessa de nakennai pacalla kuburu. De nakennai, apa malaika makkuani tu ampai, wettunna mate alena pangulutta Khalifah Umar ibn Khattab. Narapi kalau sedikit tak makkeda, Sayyidina Ali melo mangillau doang, aga paddoangenna Sayyidina Ali, "Eh, Puang, tapabettuangnga pakkitakku." Iyani lao Sayyidina Ali, "Tapatembuskangnga pakkitakku, meka mitai Khalifah Umar, maga ko sioloangngi siba malaikat Mungkar Nakir." Itu kan, apa, kan mate ni. Jaji makkedana iya Umar e, liwe ladde namitau tai sininna tau masala-sala nacairi maneng. Engka lalo anang kapalina pangulutta Khalifah Umar. Engka tau mangaji ko masigi e. Mattengngangngi massempajang sunna alena pangulutta Khalifah Umar. Pura massempajang, nengka tau mangaji ko masigi e, namaraja-raja saddanna, nangkalingai. Tappa lao mani Khalifah Umar, tania naseng, "Kenroko monro, tau pole kenroko?" Naseng makkeda, "Iye tau mabela poleku, pole ka bulu e." Naseng, "Uwasengngi tau okko ko nakko tu batemu mangaji rukkano ku ilaleng masigi e, cedde ko lau gasa." Itu kan. Jadi, itu Khalifah Umar tu, masagga memang to. Jadi mangaji te ku ilaleng masigi e namaraja saddanna. Natagganggu iyaro massempajang sunna e, termasuk alena ro nangkalingai. Iya, ga makkiro. Jaji lao wittanai, makkeda tau pole kenroko, makkeda mabela poleku. Gitu. Mabela naseng, engka ka lokko, nakkeda Khalifah Umar, "Uwasengngi tau okko koe bettuangenna kada kene tau okko ko kampongnge." Nissenni makkeda, "Oh, de napahangnge, pa nappana tau engka, pennengka." Jaji, engka kammaha tau lea-lea batena. Okko masigi makkeda engka topa tu tau sala-salangnge, de, aku tana-tana mokki. Khalifah Umar lagi natanai makkeda, "Tau pole kenroko?" Naseng, "Pole mabela." Naseng, "Uwasengngi tau okko ko cedde ko lau gasa." Makkeda, "Mage?" Naseng, "Maka urukka, muganggu tae massempajang." Napanoni saddanna. Jadi itu sitongenna, ko to mangaji ko masigi, passau-sau bawang ni ko engka tau massempajang, apa naganggu iro. Ento? Mabbaca ero massempajang sunna naganggu. Jaji Umar makkoro, pada miyaro nakkeda, "Sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Iyani tamopi tuli sisolla-solla garisi e. Laoni malai paddanna narenreng, natettu kame mettokko garisi najori. Iya ko nadapi indo kajena te pettu. Itu. Berarti Umar bettuangenna kame metto sahaba'na Nabitta masegga. Iyanaro nakkeda Sayyidina Ali, "Ina degaga tau masala de digerra okko Umar, tapi meka mitai matu ko engka malaika elo tanai, de toga, mewa toga." Iyanaro nillau, Puang, tapabettuangnga pakkitakku. De metto nasalai kiburu e. Tapabettuangnga pakkitakku tu namate Khalifah Umar. Madde maneng tai monroi Sayyidina Ali. Asa tapabettuangnga pakkitakku ko. Talengnga pakkita siterru nawedding wita. Meka mitai Umar, we, yalettongengngi Sayyidina Ali pakkita. Bettu, engkai pole malaeka'e makkutana, tanaiwi Umar, tappa makkedai Umar, itanaini Umar, aga naseng Khalifah Umar? Makkeda, "Misseng moga ji iya tau mutanaiye we?" Mewani. Itanai. Itu kala "Man rabbuka?" Naseng, "Misseng moga ji iya tau mutanaiye?" Iya na tau ripojinna Nabi Muhammad. Wah, nappa mammekko malaeka'e, micawa Sayyidina Ali, naseng, "Wah, Nabitta napenangkurang." Naseng iya na tau ripojinna Nabi Muhammad, issemo. Paja malaika e makkutana. Itu nabicawa Sayyidina Ali naseng, ina masagga memang i Umar, apa namo ko kiburu, namo mate nagerra to malaika e. Tapi batena mangaku, makkedami, iya tau ripojinna Nabi Muhammad. De nalani malaika de nagakkeda sahabatna Nabitta. Itu Khalifah Umar. Tania alena napenakura de nakkeda ya Umar, de apa nulle kede makkeda ya Umar. Nulle peppe mo pako malaika ko. Kesalahanna bettuanna. Tapi napenangkurangi Nabitta. Nah, iya. Jadi memang termasuk sebenarnya ini, Pak, iya ko tau maupa tu. Iya ko meki maupa. Iya ko mateki natuo mopa indo'e, makanja ladde satu ko indo'e pasuruki. Saya dapat ilmu itu dari ulama sufi. Makkeda iya ko tuo mopi indo'e na to mate na magala mopa, alena musuru pasuru. Mai ko alena pasuruki. Nasaba iya ko alena papasuru, paddoangenna indo'e tu de natallawa. Iya, dega lawai. Suroi pasuruki nabaca ro bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah, nappa millau doang. Kada epo, napassalamakan. Iya. Suroi millau doang, insya Allah. Itu ada ulama-ulama kita. Iyanatu ampai tau mappasuru, tania tu tau sembarang tu. Iya ko tania gurutta tu makanja to. Ulama, guru, iko engka tau panrita hadere nengka tau mate ko tu, makanja tu ko alena isuro pasurui. Iya nanti diampai okko kampongnge, kega yaseng ulama, tau passempajang makanja imangnge, magawe sarae, iyanatu naiya tu biasa isuro. Jadi tasuroi imang pegawai sara. Kaddoami iyatu bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah. Paddoang. Iya. Jadi, pa itu appasurukengnge ciddi tole tiang asalamakeng. Tapi iya ko iya pa taggangkulleangengngi mapala Suratul Mulk, Tabaraka, tapala iya. Apa engka na buttinna, engka ko kitta sejarah pa nabahas, dan itu risalah. Saya kira ini yang terakhir sebelum kita tanya jawab. Engka tau selleng tapi to pase. Yasengnge selleng tapi pase, massempajang tapi de boto matoi. Selleng pase, selleng madosa loppo. Massempajang. Tapi lo meti boto. Mangaji. Ina, iyana pole boto ko tengnga benni nengka rewe. De natinro narekko de nabaca Suratul Mulk. To? Jaji tau paboto bettuanna tapi massempajang. Iya narewe pole botoranna mangaji. Ina de natinro iyaro ko de nabaca Suratul Mulk, gangka napala, napala Suratul Mulk. Sisenna mate iya tauwe, engkani malaeka'e melo lo callai. Meni calla ko malaeka'e, tappa massu iya Suratul Mulk dalam bentuk makhluk, makkeda aja mucallai. Nasaba engka ka ilalenna. Makkeda malaeka'e jolo-jolo, na tau medosa, iya nasa cocok ni tau medosa. Tapi de nengka napettu bacaka. Iya linrungi, makkeda, "Hei, de, parentai calla," makkeda, "De." Iya ko meko callai, laporo jolo pemeng ko Puang Allah Ta'ala. Nassabari malaeka'e rewe mallaporo, nasengka je Suratul Mulk. De namelo kui callai, apa tuli sibawai gare. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja namucallai pale." Coba. Iyanatu nakkeda tau panrita, sininna syafaat, sininna syafaatna anak makkunraie, syafaatna nabitta, syafaat ulama, engka ciddi syafaat. Iyatu syafaatna nabitta, kadua, umum siba khusus. Okkopi lalenna naraka, tamapi naraka tauwe. Nappa mallao lisu nabitta lao malai. Iye, mallao lisu. Jaji, de tu gaga tau bukkai pintunna suruga kecuali nabitta. Tapi de to gaga tau paccappureng tama suruga kecuali nabitta. Apa mallao lisu lao naraka malai umma'na. Cappupi ro weddingnge tama suruga, nappa paja to rewe nabitta. Biasaki mita pangurusu jamaah haji. Alena daga cayolo lettu, tapi alena paccappureng to. Apa naurusu maneng jo jamaahna, lettu maneng pi jamaahna, nappa paccappureng alena. Makko lebba tu nabitta ko sore monri. Jadi okki laleng naraka na nasappa umma'na nalengnge syafaat. Iya ko korangnge de nakkoro syafaatna korangnge. Iya syafaatna korangnge nalawaki na de natottama ranaka. Jadi iyona syafaatna Nabitta okkopi laleng naraka nalao malai. Tapi iya syafaatna korangnge de metto nalawa mettoki na de natolettu naraka. Iya mettoro na, iyanatu okko laleng kuburu nalawa memang to na de nakennai pacalla kuburu, de nakennai calla pinappa newai de. Alena memang to mancaji tameng, makkeda de aja mugessai. Makkiro. Iyanatu engka nippinna alena pangulutta Imam Syafi'i. Matinroi pole mallemma tau mate, nangka iyaro tau matoae pusilalona pole nalemma nasempajangeng. Katulu-tului ka matinro-tinro, nakatulu-tulu tappa engka mita dua tau maka raja, toli renrengi, iya nangka tau melo leppui nasoro si madde, narenrengi tama suruga. Tasseleng Imam Syafi'i. Iya tau matoae na de to ita na makanja ladde ibadana de to, iya tau masija ladde engka ko masigi e. Biasa-biasa manengka mana tappa unippi salama, engka dua tau passalama. Aga passabareng? Ternyata nanippi ro nillaui aga passabarenna dan diberi informasi bahwa iyanatu tau matoa runtu yoki korang okko lalengnge. Korang sope, tapi ero korang sope bismillah. Nala iyaro korang ero sope eronna. Apa cie ko macarepa nakennai najisi, nasilikangi ko songkokna. Biasa di, nasilikangi tama. Iyanaro bismillahirrahmanirrahim. Makkedai iyaro wettu naitana ko Imam Syafi'i iyaro te dua ero, kada niga iko mangko passalama tomatoa naseng. Iya'na pangonronna bismillah, iko di makkedaki pangonronna, iyako mabbasa makkeda khadamnya, malaeka'na bismillahirrahmanirrahim. Nakkutanani makkeda, "Oh, iya tau matoae, bismillah nasalamakka, nasilakangi ko songkokna." Nasaba naruntui korangnge sope demi memuliakan Al-Quran, nasilakangi ko ulunna. Songkokna ro, iyanaro na malaeka'na bismillahirrahmanirrahim, iyanaro renrengi tama suruga. Itu syafaat Al-Quran. De nabacai. Memuliakanmi Al-Quran, nasilakangi ko songkokna. Iya. Jadi bahaya to iya tu, Pak, kora-kora sope e ko engka takko berserakan. Iya. Iya ko iya. Tapulungi ko engka, ko sope makkoro tapulungi. Nappa tapatama ko tengngana kertasa'e, tabukkongi, nappa tatunu. Aja na langsung aya'e tatunu. Talengngi kertasa, nero kertasa natunu, matu pi naletteki lao ko korangnge. Tapi niatnya bukan untuk karena menghinakan Al-Quran, tapi demi menyelamatkan supaya tidak terkena najis dan tidak berserakan. Iya. Makkiro niatna. Apa tellu rupa pendapatna tau panrita, engka makkeda lemme'i, engka to makkeda tunui, engka to makkeda ipano'i okko wae, iremme. Na iya ko, na dega cau sijai buru ko lai tunu. Apa iya ku ki wae tu diengka mia oki na lala-lala, na pura lau pigau kai dia maka etta cia buru. Okko itana ilemma maladde pa. Etta panappa buru. Yo poko itunu, tapi aja na langsung korangnge tatunu. Jadi bukan berarti menghinakan, nasaba ciami narekko nakennani najisi, napujjani tauwe, nagani. Iyanatu ampe biasa makkedaka, iya ko meki mappabotting takkibua undangan, aja lalo toki bismillahirrahmanirrahim, oki lapala korang, oki bahasa Indonesia bawang di huruf Latin. Nasaba tu bismillah, korang, isa nakamma undangangnge nalundukanni te najisi, nagani, wae nappani. Idi na eganna ko undangan to cetak undangan ta 2000. Ega patu, 2000 atu bismillahirrahmanirrahim itala. Itu. Nah, na mega de naperhatikan kita jadi oki bahasa Indonesia ni. Utamanya ro pakkibua undangangnge parellu matika. Iya. Itu. Saya kira iya na upangoloangengnge, magi napabbarakkai Puang Allah Taala. Engka kami makkutana, Pak. Nah. Oh iya, ada. Baru je ni, dia kena lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bersyukur kepada Allah, mengucap alhamdulillah, salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan salawat kepada Yang saya tanyakan, ada lagu di Google sekarang, Serangan. Iya. Baru saya lihat. Serangan. Saya Imam masuk tidak melaksanakannya. Iya. Sekira lu tak menikah pun lain. Iya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama, maki itu yang memang dia sampaikan orang yang tidak bermaulid. Makkeda Nabitta de napigau'i. Khulafaur Rasyidin tidak bermaulid, ulama empat mazhab tidak bermaulid, sampai kenapa ulama belakangan bermaulid? Sebenarnya, iyaro maulid e, bermaulid maneng, aja natakkeda Nabitta lagi naperingati maulidna, kelahiranna. Iyatu ampai Nabitta mappuasa esso Sining nasaba esso jajiangenna. Cuma carana Nabitta memperingati kelahirannya dengan puasa. Mappuasa. Kemudian, panitia maulid, aga senna? Jadi itu makkeda panitia maulid, makkedaki orang yang diselamatkan karena kegembiraan kelahirannya Rasulullah itu Abu Lahab. Jadi, mario ladde'mi Nabitta jaji, sehingga dia memerdekakan budaknya. Toh? Jadi, liwe' i riona, Pak, makkedai jajiwi Nabitta, oh, rio paga. Onro riona naniga podangngi atanna, budak. Gara-gara marioi napaleppai, makkedai nasaba liwe'i riona, kae, pajano mancaji budakku. Itulah yang menyebabkan dia diringankan siksaannya setiap hari Senin. Nasaba marioi jaji Nabitta, manessa tania selleng. Manessa tania selleng. Jadi, maga nako selleng mario, narekko jaji Nabitta. Idi lagi, de jaga tau, Pak, de namario ko jaji anakna, appona. Anakta na idi ko jaji, padahal dessa kada madeceng ga matu, de to nalao pero. Tuh, kegembiraan. Jadi, iya sitongenna maulid e, napigau sahabat e, tapi lainni carana, de napada idi. Sahabat memperingati maulid itu dengan puasa. Na de to naparellu ladde sahabat e pada idi makkeda sipulung mappaccarama, nasaba langsung mopi engka Nabitta. Pada mitu paccarama deaga barani sahabat maccarama ko engka Nabitta. Nasaba semua hukum lari ke Nabi. Rewe maneng lokko Nabitta, engka permasalahan lewa lokko Nabitta. Mate mani Nabitta, engka mopi sahabat e. Engka memang perbedaan pendapat. Kemudian Khulafaur Rasyidin selesai, engkani ulama hadis yang sana, Masailul Arba, yang empat mazhab ini. Imam Abu Hanifah jolo, nappa Imam Syafi'i, nappa Imam Maliki, Ahmad bin Hanbal. Carata idi mammaulu, deji sitongenna, maderri ka iya makkeda, aga je naparotes? Kega je naparotes? Makkedaki, aga napigau te ko mammaulu, nomoro siddi maccarama. Nomoro dua massidekka. Okko topi pesigi ijama. Makkedai hari ulang tahunna Nabitta. Niga je makkeda ulang tahunna Nabitta? Na makkedani peringatan maulid. Yasengnge maulid peringatan terhadap kelahiran. Tania ulang tahun. Tapi makalelle toji iya tau mappasalae. Apa de namelo, makkeda de namelo mengadakan acara kelahiran, tapi mengadakan tabligh akbar dalam rangka, aga senna, 20 tahun berdirinya semen, aga jero, serius, tabligh akbar dalam rangka, istilah, sekian tahun berdirinya perusahaan ini. Maka na ulang tahun matosan na iya tu. Iya. Iya, iya. Na tema tu ida aku piko jiasa, neko mato je tu jama iya. Iyo poko iya apa? Na maka je gampang dalelena. De na to mambela la, mala dalele ke tu mappasalai. Paling isi dicontoh. Nattengngi misalnya mabbaca Yasin ko wenni Jumat nasaba nasengngi makkeda dikhususkan. Toh? Segala sesuatu yang dikhususkan, yang tidak pernah dikhususkan oleh Nabi, maka itu adalah bid'ah. Coba gare balik iya gagai. Mengaji ka hukumna sunnah. Menetapkan waktu untuk membaca Al-Quran juga tidak dilarang. Iyapa naweddingngi makkeda harangngi, narekko engka dalele mutlak larangngi. Berarti alena mi sitongenna makkibua bid'ah. Apa anu de nengka natteangngi Nabitta lao natteang. Tabale gare. De coba gare nama-nama iye. To? Iya ko engka tau mate iyangajiangeng, nakkeda bid'ah, haram masuk neraka. Na iyaro tau matewe iyangajiangeng, namakkeda Nabitta, "Laqqinu mautakum bi suratil Yasin," bacangngi tau matemu surah Yasin. Manessa parentah, tapi natteangngi alena. Tegere. Maderri ka tia takkajenna makkeda, alena je sala, na idi napasala. Pada ko laowi manontong paggolo te 10 sibawa. Nangka ciddi tau lao malaporo ko polisi makkeda, "Lennye'i sibawakku." Makkeda, "Siaga memang ko siba?" Makkeda, "10 ka." Makkeda, "Tania sibamu lennye, iko lennye." Gitu. Iko teddeng. Apa engka ero te asera sijokkangnge, iko biasa jadi mutaddeng, tapi nasaba alena mallaporo, jaji alena makkeda teddeng sibakku, tania sibamu teddeng, iko teddeng. Gitu. Alena mi mallaporo, iyana makkoe. Alena sala, na idi napasala. De. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta iye, makkeda maji nangka gurutta, na dalle le maneng napake. Nappa nia de namabela pendapakku, Pak, gurutta Saada. De namungkin mancaji walli kene anu masalah najama. De namungkin. Ya manaro tala dasar. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Mammeraja. Tapi tite gare. Mancaji walli. Dan itu karamahnya di mana-mana. Dan itu terbukti. Tapi de na mettarima itu. Carita mate itu nasengnge karamah. De na mettarima. Nasaba kapan dia menerima karamah, berarti semua pendapatnya itu bisa hilang. Bisa terhapus. Ya memang begitu ya. Jadi iyaro sahabat e, sahabatna Nabitta ro, begitu. Nappani jolo-jolo gare, mappuasa 10 Muharram. Iyaro puasa karena peringatan. Ipassalama'na Nabi Musa pole ko kejaranna Firaun. Naperingati Nabitta dengan puasa. Nasuroki Nabitta koro massidekka. Puasa dengan sedekah. Nigi-nigi mappuasa, nigi-nigi massidekka, iyako mappuasa, iyaddampengi dosana. Iyako massidekkai, pada ko napanre sininna umma'na Nabitta. Itu barakka'na. Itu peringatan keselamatan Nabi. Gitu. Namanessa Nabitta ajajiangenna he. Jaji tania tu ulang tahun, Pak. Iyako makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud, berarti orangnya yang dilahirkan. Taunna, bayinya. Peringatan. Istilahnya, tania makkeda ulang tahun, tania. Iyanatu naseng makkeda ulang tahun, tania. Iyako ulang tahun, yaumul milad, yaupoko, maulid, iyanaro orangnya. Pada makkeda piso, degaga hukumna, tidak bisa dihukumi. Tapi iyako ipakeni iyaro pisoe maggere saping karoba, sunnani. Nasaba fungsinna to pada gelas. Iyaro kacae ko ipakeni minung air zamzam, itu bisa jadi sunnah. Tapi iyo nak kacaewe, iyako ipake minung minuman keras, harangngi, makko mati tu mauli. Iyaro mauli e, iyako maccaramai tau okoro massidakkai. Na de gaga, de gaga masalah, engka memang to mauli ilarang. Oh, iya tu maggoyang-goyang, engka tu mauli sia itu. Manari-nari tu nappa nabampai alena. Iye, nabampai maneng alena sebagai kesedihan. Itu, itu memang yang dilarang, termasuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari tidak membolehkan itu. Jadi, iyatu mauli e tergantung idi mani. Iyanatu ampai biasa makkedaka, iya ko mallagai tello tauwe, iko padi akkalengini, kunriolo manengngi tello e aja nallagai tauwe. Apa iya ko napujjani tae anrewe magai, masalani, mancaji harani tu. Iyo poko massidekkami mangkalinga ceramah. Na de pada-pada mui tabligh akbar sibawa tabligh akbar dalam rangka membicarakan sejarah Nabi. Pada-pada mui, kesinnami sisala. Itu, iya. Demi na mettarina rasangngi maulu, apa iya Indonesia e, Pak, makko metti, makalelleang. Mega ladde bahasana. Sipulungi mabbaca Yasin, makkeda Yasinan. Sipulungi baca la ilaha illallah, makkeda tahlilan. Engka bettega istilahna. Iyanaro de nulle tarimai ro. Wedding mo mabbaca la ilaha illallah, tapi de' nawedding tahlila, na pada-pada miati. Iya sengnge tahlila sipulungi te baca la ilaha illallah. De' nawedding naseng mayasina, tapi wedding mo mabbaca Yasin. Na iya ko tau sipulung mabbaca Yasin, makkeda te yasina. Itu makkero. Iya nako sipulung ko warkop e, makkeda ngopi. Jadi, makko mettu ya. Saya kira itu ya. Jadi, tetap, tapi makkeda Ustaz Abdul Somad. Cara mana? Iyo, natteani mauli, natteani meraja, natteani, matteani mate, nasa atteani, tapi ganrusu tu jamai, barenna cau alena dia cau matteani, alena dia cau jamai, cau muatu. Nah, kita punya dalil, tapi saya tutup dengan kalimat ini. Iyaro tau de'e nammaulu, Pak, mitau ipigau jama-jamang, anu de'e nengka nalangsung nassurongeng Nabitta secara mutlak, dia tidak mau memaknai hadis, tidak mau mengkiaskan, pokokna agi-agi napohaddesa iyanatu, nasaba mitau ipakengka jama-jamang, apa mitau ipottama ranaka. Iya tosi ro tau mammaulu'e, sappa iya amala, aga ko me wedding napigau, na wedding maega amala'na, bere engka mana wedding napake tama suruga. Jadi ciddi mi tau tama ranaka, ciddi macinna tama suruga. Kenre kira-kira siruntu matu iyaro. Nulle makkeda matu ko suruga monri ko tama suruga, engka mato ko je pale ah. Itu. Jadi iyaro tau de' namaulu, mitau ladde' je pigau jama-jama, makkeda iya mi nasura, iya banna tu mujama aja na mutamba-tambai, masalah kammai matu. Na iya kammana muacilaka. Tapi iyaro to mammula makkeda de', ario ko makkoe, akibbo ko cara, iya manaro amala ero matu, na weddingngi salama. Jadi ciddi pigau deceng maega, baranna napake tama suruga. Ciddi to mitau ladde' pigau jama-jamang, apa mitau itama ranaka. Jadi aja mo, aja natappangewang. Iya ko makkeda tama ranaka, kada iya, aja memang mujama, Pak, tama ko naraka ko kung jamai. Itu, Pak. Nasaba mitau i makkoro. Jadi itu anunya. Engka tau metto tau makkoro. Engka tau makkoro tu, Pak. Iya ko engka surongi na desi sagaga bilu-biluna. Pokokna anu, aja, sale metu. Itu, engka sahabat makko. Isuro lo nasa sempajang ko Bani Quraisy, ina de na melo massempajang ko de nokoro. Engka to makkeda de, tamani waktu itu massempajang. Akhirnya Nabi membenarkan dua-dua. Iya. Jadi saya kira itu ya. Ini sudah masuk waktu itu. Kau apa? Oh iya, iya. Kasih Ustaz banyak. Terkait dengan disampaikan yang sekarang mengganggu pegunungan malah di dalam masjid mengganggu orang. Berarti bahwa pada suatu kondisi tertentu, main itu mungkin dianggap salah. Iya. Saya begini pengalaman pribadi nih, Pak Ustaz. Iya. Misalnya di masjid di dekat rumah juga masjid itu, kan biasa kalau kita misal tahajud misalnya, terlalu besar. Oh iya, betul. Misalnya kita ini biasa salah baca, misalnya setelah Al-Fatihah, baca ayat-ayat pendek misalnya. Iya. Kadang-kadang tidak bisa sampai. Karena selalu yang terdengar. Iya, iya, betul, ya, betul. Seperti itu. Iya. Maksudnya kita misalnya mau tegur-tegur kan. Enggak. Enak, iya, ya, betul. Pasti bilang, iya. Anu-anu pasti lain lah. Iya. Betul. Bagaimana menurut Ustaz? Iya, inilah sebenarnya, Pak, yang ditertibkan Menteri Agama. Kementerian Agama. Termasuk yaitu ko Jumai, ndak boleh suara khutbah itu keluar dengan suara imam. Tapi untuk lokasi yang masjidnya berdekatan. To? Nasaba iya ko kui kota engka 100 mi metere kasi masigi. Na makkiro. Termasuk ni aronna, biasa tu nacerama gurutta, makkeda iya aga masellengnge, de metto nawedding sitongenna iganggu ladde te, aja tamasija ladde mappangaji. Apa iyaro tau purae massempajang tahajud, nappai melo istirahat-istirahat, monini namakaraja, serre-serre kosengnge. Iye. Weh, makaraja oninna pokokna, namakkoro. Naiya ku yamparengngi, liwe' pi acaina to yamparengnge. Patappa makkeda setangnge mi atu, de na memang kalinga oni korang. Iya na mangkalinga, de na memang katau mitau mangkalinga oni korang, setang loppo iya tu. De nakkoro. Engka metu yaseng terganggu. Iyanatu ampe to panrita makkeda aja masija ladde mappangaji. Misalnya makkeda 4.30 natama subue, Sitengngana mopi eppana pangaji Muhammad e. Engka tau okko tu kasi melo istirahat, engka tau okko tu massempajang na melo ganggu. Iyanatu ampai alena pangulutta Imam Malik, na de metto aga-aga oni-oni napalaba. Nattea toni, magasenna, natteangi mappangaji, nattea de metto naga yaseng. Pada miyaro pa engka pabbanna Imam Malik nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula, nampa retto. Aja nasa mupau iyatu, mana nasa mupau nesero nasa. De, iyalengngi jo informasi sikkiri makkeda mini ro bang. Nasa iya banna tu bang mubaca, aja na mutambaiwi. Jadi engka tu masigi babbawami, iya natama wettu babbammi. Sebenarnya tidak. Saya tu, Pak, istilahnya memaklumi orang iyaro macawe. Weh, namaka raja. Na biasa urasakan, iya, biasa urasakan, mangolokkui bawang palo-palona masigi okko bola de je gaga mango-mango je, mabbicara de sakkadaga. To, jadi de na marigaga iponi, tapi engka batasanna. Makkeda 10 na menne, melona tama subuh nappa mappassalawa 5 menne. Begitu. Iyanaro natoro Menteri Agama. Makkeda toa itu cuma nasalah pahami tauwe. Istilahnya ro gaga engka metto batasanna pada ko Juma'i. Iya ko makkatobbai tauwe aja na tapassui saliweng ilalenna. Aja na nassui saliweng. Apa magai? Iya tokkero masigi siwali ko makanjai coronna masigi taidi. Nangkalinga to pakkatobbata. Nah, itu engkana kejadian, Pak. Okkuro masigi e siwalie imangnge roko, masigi na ro cidde roko. Makkeda napa lasani siruntung bacae. Wah, roko ni, mapparoko ni imangnge kuro siwalie, maccuni jamaah roko, mabbacaya mopi manna alena. Iyanaro naliwe, kenapa ko aja, makkeda iko mato aja salah parekalinga, nasa, dia tu salah parekalinga, manassa ihatta, manassa masigi na dega padderina. Angingnge siterru-terru. Jadi nangkalinga, iyanaro naroko, jadi memang, Pak, memang harus ditertibkan. Tapi iyaro mappangaji taroni, iyamiro na makkeda aja na masija ladde. Iya, aja na masija ladde makkeda sijam melona ta de, mo 10 mi menne. 10 na menne mappangaji nappa mappassalawa 5 menne. Bani ko purai. Engka lalo tau panrita, Imam Abu Hanifah. Nattea to te passui suarana bangnge. Aga senna? Tania, fatwana ulama Turki. Tania Imam Abu Hanifah. Fatwana ulama Turki biasa ro. Pura tu nattea passui suara bangnge. Majelis ulama na ko idi majelis ulama. Jadi kumpulan ulama Turki itu passui fatwa, iyaro suara bangnge aja mupassu. Aja mupassu suara bangnge. Aga alasanna, Pak? Naseng iyaro bangnge pangolli. Iya nangkalinga memang ite bangnge na de nalao masigi e, madosa loppoi. Jadi, iya ko bakko nangkalingai tau, ega patu tau madosa loppo e. Pak, maega tau de nalao masigi e. Iya makkeda iya mo bang nangkalingai tau e, aja na mupassu bangnge nasaba. Iya ro. Apalagi bangnge, ai. Curi, oh, makkoro lago-lagona. Itu sebagai ilmu juga. Jadi, taniana yo perlu biasa fatwana ulama Turki makkeda de, iya ko bangnge te nangkalingai, isa neraka itu ko de nalao masigi massempajang. Ko nangkalingai bangnge. Na iyaro banna Bilal de napake mi. Jadi iyaro tau mangkalinga ko sade bola iyanaro tau madoraka. Na iya ko pake ko mi bela patu to, ega patu tau madoraka Muhammad e. Nia ko pai kilo na massebbu atu tau. Olo de natama te neraka tamasi. Niga patama iko apa iko passu suara. Ti makkiro, makkiro alasanna. Jadi iya ko ya ka dalam tokkalang. To? Tapi lama-lama kemudian dia azan kembali. Sempat itu. Beberapa tahun itu tidak azan. Saya kira itu yang kita anukan. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.